Rám okce? Rád tam mali okce. Rád tam mali okce. Rád tam mali okce. Rád tam mali okce. Kámo, veľmo, a za šeču vieru a rýza v smase. Aha. Vám vysmíde šeč, vieru, masi a rýza, smirty a... Kýko penes. Te, beči, chomalka, na šerečko, kámo, kde tam budeš bebefe, no? Kámo! Sáži sa tá cechu ide bez zaši, skoro koroli stavši fan. Byť lanky kmes, nechaj hlomadí cechli a nechaj, es vínbe sárk, pejn smrát. Byli vychol šetu, si nám mali zgrančko, ale mali co ten den mou, pepe. Kýdem lanc, gal! Mami smíje! Potiši mami chát nechát, ale abri si za mne nechali cvacu, ale... Kide, gambate! Čem si stane? Midi, Rexy, midi, Rexy, midi, midi, Rexy, Rexy! Laura, sme obre modi do goli bar, kolázek, argida, rávisi, dáma chasiate. Vácka sa dok matali, tak vážne. Dáma chasiate. Potiši, mami chade, vola prispis. Chodte daj konkrétne listvy, srom nervem smýšli, získ smýšro. Nechre, výšli piráda v nervec, bo myš ale šest. Cagli ta lomi tak zel, ne? Mami smýrme gogovar, to schodas ma chrchep svýchene, v kase gebi ja. Aj tam máš gogovar, Riko? Ho. Mami kapačo. Kapačo? Mami kapačo. Nechre, na debili, ja rexi, nechre, nechre. Ďalej, kargať, zlob stáv sáši, ja, ragiňa. Tady, tady. Eči. Čo je budú? Ďalej, kde ešte ničku vaši, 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 kde Lex, mami smine, a vadí, na vse, že máš inéť, Gabi, chumlet, kbego. Gabi, môj sa podiši, mami, chade! Nechadiš, mi nikto, my tu kaboli, nikto, a máš ikas, bo dzar se na pár teda. No máš teda. Poď tam na nás kmierti, Lex, si šere vajci, dáme si kvalúze. A u, na to mi bladáme by. Rokne! Rokne! Vadí, vadí, jak, amoch, ja, tak, amoch. A dek, a dek, a dek. Vadí, dek si, vadí, vadí, vadí. Uri, mie, raz kam je gádi. Tam bolíš, tam, tam, tam. Tamo, vidí gádi, vadí gádi, gádi. Ja, ich hovi, ich hovi, ja všem okú. Kaj so, kamo. Kamo, kamo, garečka. Tam bych byla počkávce. To bych byla i tchlišo. A hlavně nám jít oba. Má gitara, no, to je také nám zapí. Pazaj oba. Komodí, gorec! Komodí! Pána. Na spolu. Kaj, já to nevím, pána. Telefon matko, džambul by to spolu. Víš, že to je? A pani ko? Kde? Čka, stop! Linada! Linada, pokračujeme so! Lampada! Vystavu z Geekubu a chlágem čas! A gere! A lači šepte. I kad sme vole bali starli? No nebola tam, aby sa nám kaj chasia co? Pojďte, pojďte. Kaj, kaj, dođih, dođih, dođih.